On Friday, TTADC EM Rabindra Debbarma visited Dumakari village under Hejamara RD block, where an under-construction bridge collapsed in the mid of the work. On Thursday, news was reported that an under-construction bridge of Dumakari village under Hejamara RD block collapsed in the mid of the work. After this news was circulated, TTADC EM Rabindra Debbarma went to visit Dumakari village under Hejamara RD block. Later speaking with the media, TTADC EM Rabindra Debbarma said that the bridge will be constructed newly. He also allegedly said that the media should not just film any incident without consent. He said that the media should not malpractice and to show what is real. Dumrakari VC under Hejamara RD block, Dumrakari oro omo khe Doikhola para. Aboni pore phano tei kaisa para mung tamo se omo Jagat Chandra para. Ebong je omo scheme ba je oro je bridge ni bumung haino Jagat Chandra para. Oro chwng oro o bishes kore block ni RD department, ang niji EM elakani, tai chini borok gwnang aphuru chini borok gwnang MLA tabuk bortoman montri, elakani jonogonni thanglai sunani bagwi oro kaisa bridge, omo kaisa RCC foot bridge, obono chwng oro sanction khlaimani 61 lakh, 61 hajar ni oro kaisa bridge khaimani. Miya dalai ri tongmani jorao no obo kwcharo baikha. A jorao SDO tai executive engineer, RD tai agency rokbo tongo. Kai bishes khe engineer rokni direction no o jaga bisi bongni kok bai khaijak kha. Hingkai je oro je drawing je tongmani, hingke omo wngkha belai kheno omo twi wngkha belai kwthang. Watwi ni season o khe belai kheno twi speed mo sakani phaimani. Abono uansugwi omo kisa kuchuk khlai rikha. Kuchuk khlaimani jaga je joining je jekhane join khaimani, abo thik moto wngliya na. Tai baki to chwng je naima ang to technical ya. Hai phano je naimani jora twi oro to kwbangma kam choli tongo tabuk. Je nai tongmani jora twi mano kaham no hwnwi mano. Kintu in presence of executive engineer, SDO tai onano engineer ni bwskango khaima ba oro o jara oro samung khainai rokni aswk dera khorok nukya, hai khe nukta. Boni pore chwng jokhon khobor mama log logi chief engineer bai DM no chwng khobor rwkha, DM phaikha, phainai phaikha. Chief engineer to oro wai ri wai phai thangkha, nai thang phaikha, ayara khe bo naikha. Aboni bagwi technical to kisa wngwi no mano, kintu abo tabuk ekdom direct phonani amalo, phonani under o omo hai khaiwi ba omuk contractor ni dus bai omukni oro jodi no contractor rok engineer sara jodi khlai tongma tongkha khai, amtwi khe abo ekta dus ri mankha mu. Hingke oro onek borok se obijog khaikha DM rokno, oro yangtwi thanglaisu borok thangya, phaiya, abo wngwi maya. Yango je para kolok, je para tongo, twisa kolok para tongo, school bo tongo yango, ICDS center bo tongo, yang Borgaisani borok porjonto yangtwi shortcut yangtwi phaio. Aboni pore aro tei kaisa chikonsa kaisa nango, box culvert, abo chwng ADC taklaino khainai. Obo jokhon pai thangma loge loge chwng abo khaikha hingkai yangtwi oro, tamni bono Maruti van, o nwng yakha Maruti rok chikon mikon gari auto to tak to phaimanai ruga rugi tunani kono osubida wnglak. Jai hok, chwng tini bo salaikha, miya bo DM songbai salaimani pore omono teibo kaham khai khainani bagwi borok bo kok ri kwlang thangkha, ebong koyek din ni pore no omono taisa oro tok je tongmani jese kaham phang tongmo omo joto uthok khibainai, uthogwi taisa kwtal khaiwi obo khaina bagwi chwng tabukni je agency plus engineer rokno chwng dagi rikha. Oro nainimani oro just kisisa technical ni karone abo kisa baikha. Aro ma jara kisa misa o jara kok thumnai rok borok khaprum phaikha semiya bahai khe mankha. Kintu borok to phapaiya phupaiya kun kun jaga no nichwi nukha na. Borok tamni bagwi oro khaprum hodi borok o phaiwi. Chwng jodi aboni proman rwna hwnkha khai, a media rok saimiya, borok media ni a je, a borok je nwng hai khe je chakma rok mata ma chakno ma chakya. Kwbangma jaga obijog media wngwi sosso kubui kokno tisadi. Kintu kubui kokno tisana thangwi kono babe phano malpractice mane onyo babe ta khaitung. Ebong kwbangma jaga thangwi teacher rokno malailiya, kintu teacher rok bai malaiwi ses porjonto compromise khaima bo chwng chini thani toitho rwng. Oro samung khe ADC hapang hai. Na, omo chini ADC hapang ya. Mo wngkha chwng niji Jehetu ADC o phan chini yago kwrwi. Eka jehetu block ni hoite jehetu rima bakhe chwng no mo project protekti bosoro chwng kaisa tamna action plan. Bo jaga, bo jaga tam tam wngnai, brick soling nai, tabo yang oro nukha brick soling wngwi tongo. Oro brick soling loge loge chikon sa tai kaisa box culvert bo choli tongo. Hingke abo wngkha jotono block ni. Hingke block ni phano chwng jehetu o elaka ni jonoprotinidhi hisabe chwngno swngo, chwngno swngmani pore budget bwswk nai abo borok ni estimate khai borok khaio, agency sab thik khainai abo borok khaio, contractor sab wngnai borok khaio. Abo bai chini kunu len ya, chini ekta kokno poriskar, public chini o amchaini bororok, oro lukurok jai jor manthung, borokni thang laisuk kaham wngthung, abo simi se chwng naio. Reported by Animesh from Hejamara, Chini Khorang.